Бисмиллахир-рахманир-рахим. Веза волчу АллахӀ Дала беркате йойла хӀара бӀов. Хезний шуна, ломахь йотту, чагӀонна элекха бӀов, бухахь шуьйра, лакхахь готта, тахана чӀогӀа тов. Тахана вай паччахьо, Дала диканца бекхам бойла, Нурдис ма-аллара, шен къамелехь шайн тайпана цӀарах бӀовнаш йоху. Шайн дай, шайн тайпана сийлаллин мехаллаш, хаза хила долуш долу Ӏадаташ, гӀиллакхаш уьш денде бохуш вайга деш хила долуш долу амру, иза дукха сийлахь долуш долу амру ду иза. Веза хила волчу АллахӀ Дала хӀара бӀов еш, къамел хьегна хир болчунна, дакъа мел лаьцначунна, самукъа мел даьллачунна Дала диканца бекхам бойла. Дала баккъалла бусалбанаш а долуш, нохчий а долуш, Дала дахар лойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла. Валхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.